Khuazaram ummi dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlak channel lunglawm in kan i don hna. August na hlei nga zanlei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin National Organization nih Chin ramkulh Falam peng chungah CNO, CNDF telh loin a dang hriamtlai phu dirh lo dingin cathanh a chuah. India Myanmar ramri Ṭio tiva ah ralzaam ngakchia pa pakhat a paam. August ni 14 ni ah Kawlram chung kahdohnak i ralhrang a thimi le mipi vengtu ralkap a thimi thawng. Egypt ram Coptic Orthodox biakinn cu a kang ruangah a chung i ummi minung 41 an thimi le a dang thawngthar kan theihmi kong pawl rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin National Organization nih Chin ramkulh Falam peng chungah CNO, CNDF tel loin a dang hriamtlai phu dirh lo dingin cathanh a chuah. Chin mipi funtomnak dah ding ca le humhimnak ding caah ruat in Falam peng ah CNO, CNDF hna cu dirh a si cang i cu he pehtlai in Falam peng chungah a dang hriamtlai phu dirh lo dingin 2022 August 14 ni ahcun canambar 7 2021 i rak chuah cangmi phungning tiin cun Chin National Organization nih cun cathanh a chuah ṭhan. Mah cathanh a chuahmi kong he pehtlai in CJDC zong nih Falam peng chungah a dang hriamtlai phu hna cu CNDO, CNDF hruainak tang i dirh ding i asiloah CJDC chungtel zong in pom nan si lai lo tiah bia a khiah ve. Asinain atu lio ah hin Falam peng Rihkhawdar khua i ummi mipi pawl hna cu harnak pe, lungnuam loin a tuahtu hriamtlai phu cheukhat pawl hna i an tuahmi thil pawl hna cu hmuh khawh a si. Mah lawng si loin PHO, CDF Khulngoram tiah auh a simi phu hna zong nih hin mipi pawl i duhnak cu hmuhpiak loin ralhrang bantukin thil phan thlalaunak a phunphun hna cu chuak in chuah in ṭangṭi phu fonh hna he a ṭhen ding tiangin cathanh an chuahmi cu ngaihchia ngai in kan hmuh khawh. Kanmah CNO, CNDF nih cun hramhram in uknak a latu ralhrang pawl hna cu arhram in hrawh cikcek dingin MEDF, CDM, CG, PDF zo le hna i tel in zei bantuk hriamtlai phu paoh lungrual tein kan ṭangṭi lai i mipi pawl hna cu harnak pe, ṭhihpheih ti bantuk a hmangmi phu pawl hna cu sac ralhrang tel in zei bantuk phu pawl nan si paoh ah hriamnam i tlaih in kan i doh hna lai tiah an langhter. A hlan i CNO, CNDF nih a rak thanh cangmi bantuk khan Falam peng chungah a dang hriamtlai phu um lo ding le mah le hmunhma cio ah CNO, CNDF hna hnatlaknak tel loin kahdohnak le mipi hna thinphan thlalau ding a simi thil zei bantuk thil hmanh tuah lo dingin ralrin peknak cu Chin National Organization nih cun a chuah ṭhan hi a si. India Myanmar ramri Mizoram Ṭio tiva ah ralzaam in a phanmi ngakchia pa pakhat a paam. India le Myanmar ramri Ṭio tiva ah Mizoram Zokhawthar ah aa dawrmi kum 13 ngakchia pa cu August ni 13 zinglei ah khan a paam tiah theih a si. Tiin a paammi pa hi Kalay peng Second khua i a rak zaammi a si i David Lalhruai Zela a si i a ruak cu August 14 ni zanlei suimilam 3 ah khan Zokhawthar khua ah an vui tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hin Second khua ah hin vui tampi hriamnam ngan in an kah ruangah mipi pawl hna cu an lau tuk i khuami tampi hna cu Kalay peng khuachung cheukhat hna le Mizoram hna ah hin an zaam. India cozah sinah Wunah Mawlun nih a thli tein pehtlaihnak a tuahmi ca zuatkhalhnak le Wanci Naypyidaw a tlawn lio i biathli le Wenrun nih a zeisi ralhrang bomb puahhnawh an tonnak kong hna cu Cenan in ca na kuatmi cu Khatit Media nih a langhter ruangah rianṭuantu minung zakhat leng hna cu tlaihkhih an si tiah Khatit Media nih cun August 15 ni ah cun a langhter. India lei i sac ramdang lei vuanci zung nih a kuatmi ca a leng i a than ruangah zung i rianṭuantu minung 30 leng hna cu biahal an si hna i New Delhi i ummi Myanmar tanzung i rianṭuantu pawl hna zong chekhlai an si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in August 13 ni ah Simyang le Mungmyuyi vuanci a simi Dr. Aung Gyi, Naypyidaw Pyinmana khualtlawn lam caah security lakpiak dingin a halpiak hna ca zong a zung a. A ther ruangah an zung i rianṭuantu a tlawm bik minung 40 hrawng hna cu chathlai an si i an phone pawl zong an chuh dih hna. An minung pawl cu an thlah hna i a herh ningin auh ṭhan nan si lai tiah an ti hna tiah thawng theih a si. Cu pinah Wendrin peng i ralhrang pawl bomb puahhnawh an tonnak kong Cenan in ca an kuatmi cu a lengah a than ve caah Wendrin peng i ummi Cenan zung i rianṭuantu minung pakulnak tlawmlo hna cu tlaihkhih an si. Yangon Khatit Media nih hin sac ralhrang pawl nih a thli in thil a tuahmi thil pawl hna cu a theih khawh lengmang caah Phe Di Hing Hi Yi timi Tadin petu hna cu checkhlainak an tuah ko hna nain atu tiang ah hin minung pakhat hmanh an tlai kho rih hna lo tiah Yangon Khatit Media nih cun a langhter chih. Sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna nih zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung pasarih an thah hna. Sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna nih hin Ku Min Win, Ku King Kun, Ku Zaw Myo Thwin, Cinthlak lei sianginn i sianginn cachimtu minung pahnih kum 70 tluk a si cangmi U Ṭin Mya, Daw Ṭin E hna an thah ning kong cu August ni 15 ni ah Yangon Khatit Media nih cun a tanglei bantuk hin a langhter. Ku Ṭin Pun hi Tamu i a ummi Chinmi a si i August ni 33 ni ah khan sac ralhrang pawl nih hin an tlaih i phaisa singhra in nan rak tlanh lo ahcun kan thah lai tiah a chungkhar sinah an thanh. Chungkhar hna nih hin an tlenh hman hlan ah August ni 14 ni ah hin a thi i a ruak cu sizung ah rak la u tiah thawng an thanh hna caah Ku Ṭimpun i a ruak cu sizung ah an lak i August ni 14 ni ah cun vui a si tiah Ku Ṭimpun i a hawipa nih cun Yangon Khatit Media ah a chim hi a si. Ku Min Lun hi August ni 10 ni ah khan Kawlram le Kawlram le India ramri a simi Mule le Phetpalung khua karlak ah khan Pyusawṭhi phu pawl nih a cycle cu an chuh. Ku Min Lun nih hin hi ka cycle te hi cu ka fale sianginn kainak ah ka don ka thlahnak hna a si caah rak ka chut hram hlah u tiah a nawl hna nain an va chuh i an chuh ahhin an tuk an velh pah caah Ku Min Lun hi a hliamhma a fak tuk i nihnih a rauh hnu ahhin an vuaknak hma in cun August ni 12 ni ah khan a nunnak a liam. Ku Min Lun hi kum 38 a si i nupi le fa pathum a ngeimi a si. August ni 7 ni ah khan Dipezin peng Lalhloh khua ah ralhrang pawl cu an lut i a zaam manh lomi Ku Zaw Myo Thwin kum 40 cu mei in an khangh tiah theih a si. Suibu chaklei sianginn i cinthlak le tingṭan sia pahnih hna zong hi August ni 12 ni ah khan ralhrang pawl nih cun mawṭaw bomb puah hnawh an ton caah thinhun in an luh hnawh ve hna i an hrem hna An hrem hnanak ah an nunnak a liam hi a si tiah an theih. Magway ramṭhen Myankhua ah a ummi ralhrang hna cu duhpaoh in hriamnam in an kah ruangah August ni 14 chun suimilam 12 hrawng ah hin mah an kahmi hriamnam ngan kuan nih khen ruangah kum upa cangmi kum 70 a si cangmi U Ṭin Mya le Daw Ṭin E hna cu an nunnak a liam ve. August ni 14 ni ah Hinmapin le Pale aa pehnak khuate pawl ah kaphnih karlak kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ruangah cun Hinpawngṭain khua ah meiruak 12 zong hmuh a si. August ni 14 zinglei ah Sagaing ramṭhen Hinmapin peng le Pale tonnak khuate ah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah tiah khuami hna nih cun an chim. Chun suimilam pakhat hrawng ah hin kaphnih kahdohnak a chuak i PDF minung pahnih an nunnak a liam. Zanlei tiang ah hin kahdohnak pehtlai in a chuak i cu kahdohnak a chuah ruangah cun PDF lei in minung pahnih zong an nunnak a liam chat. Ralhrang lei zong in a thimi an tam lai tiah theih a si. August ni 14 ni ah cun Yimpawngṭain khua i um hmun a khuarmi ralhrang pawl hna cu an i ṭhial caah khua ah cun an va luh ah hin maruak 12 hna cu kan hmuh tiah khuami hna nih cun an chim. Hi bantukin maruak an hmuhmi hna hi khoika khuami an si i zei bantuk minung an si ti cu fiang in kan thei set lo i a dang ruak pawl zong hi a um kho rih tiah khuami pakhat nih cun BBC ah a chim. Monywa khua ah ummi sac ralhrang pawl chakhainak kaih sakhan, Mu kaih sakhan cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i ralhrang lei in minung paruk an thi. Monywa ah ummi sac Mu kaih sakhan cu tualchung hriamtlai phu hna nih hin an kah hna ruangah sac ralhrang lei in minung paruk renglo an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng Monywa Mandalay lampi cung i ummi sac Sac ralhrang pawl i Mu Gate sakhan cu tualchung hriamtlai phu hna nih August 15 zinglei ah khan zinglei suimilam 2 hrawng ah khan hriamnam ngan le hriamnam hme in an kah ruangah ralhrang lei in minung paruk renglo an thi tiah theih a si. Kanmah lei in kan luhhnawh hna i naih tein kan kah hna hi a si. Ralhrang lei in minung paruk nak tlawm lo an thi cu kan mit in kan hmuh tiah Chindwin Attack Force i chungtel pakhat nih cun a chim. Kahdohnak hi minute 45 chung hrawng a rau i kaphnih karlak ah a chuakmi kahdohnak ah hin sac le ralhrang lei nih hin 40 mama hriamnam ngan le hriamnam hme he an rak kan kah tuk ve ko nain mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin hnu ah kan kir kho tiah a chim chih. August 14 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 32 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam tiah Yangon Khatit Media nih cun a langhter. Mah sac ralhrang minung 32 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 12, Mandalay ramṭhen chungin minung pali, Magway ramṭhen chungin minung 12, Kikir ramkulh chungin minung pali le minung pali an si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Sagaing ramṭhen chungin a si. Egypt ram Coptic Orthodox biakinn a kangh ruangah minung 41 an thi. Nizan August 14 zinglei ah Egypt ram Cairo khuapi ummi Coptic Orthodox biakinn cu an i pumh liopi ah a kang tiah theih a si. Hi biakinn a kang ahhin ngakchia 15 tal in minung 41 an thi i mibawmchantu palik pali tal in minung 16 hliam an tuar. Hi bantuk cangsual kan ton ruangah nunnak a liammi chungkhar kan nan ngeih kan i chiatpi hna. Hi bantuk thil a cangmi kongah hlathlainak a rannak in tuah zau dingin ṭuanvo ngeitu kan fial colh hna tiah President Abdel Fattah el-Sisi nih cun Facebook cahmai ah a langhter. Biakinn kang ruangah a nunnak a liammi hna chungkhar zong phaisa bawmhnak kan i pek hna lai. Cun biakinn zong a thar in kan i sakpiak hna lai tiah Prime Minister nih cun a chim ve. Nawlngeitu nih cun biakinn lei electric hri kalsual ruangah a kangmi hi a si tiah an chim. Kan thawngchimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung Tlak channel hi a si khawh ahcun a rauh hlan ah The Chin TV page ah ṭhial ding in timhtuahnak kan ngei caah The Chin TV Facebook page kha like le follow na tuah rih lo ahcun like le follow te zong rak tuah ve ding kan i sawm. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai. Kan tum a tlin te tik cun e, kan kir ṭhan lai.